Gerai makan selama 35 hari adalah sekitar 19,000. I think sekarang roti prata pun dah mahal juga. Kita tahu seluruh Singapura, orang Melayu kita ataupun bangsa asing juga akan datang untuk lihat suasana, untuk spend dekat situ. Banyak orang akan bid for the place. Whether you like it or not, you ambil. 13 years, and what keeps me going is definitely, I would say, suasana towards akhir-akhir Ramadan tu kan, lagi 3 harian lah, naik semangat. It's just the vibration within the suasana, within the atmosphere. Selamat datang ke NoTapis, podcast berita harian. Saya Natasha dan kita dah lama tak nampak each other. Jadi sebenarnya NoTapis kembali lagi sempena bulan yang mulia ini dengan siri khas Ramadan. Kami akan membawa anda episod khas sepanjang bulan yang mulia ini. Jadi jangan lupa ikuti kami di media sosial Facebook, Instagram, TikTok, YouTube dan juga Spotify untuk episod terbaru setiap minggu. Jadi Ramadan ni dah tiba dan mana-mana kawasan lapangan yang kita lihat ni sekeliling mesti ada kemah-kemah kan. Dari Geylang sampai ke kawasan perumahan ataupun heartlands, sekarang kini kita dah sampai tahap bazar saturation. Asal ada stesen MRT je mesti ada bazar. Bagi vendor, panas dia bukan sekadar cuaca tapi persaingan yang semakin sengit. Jadi hari ni kita nak selami dunia 3 vendor yang cukup berbeza. Mereka adalah Syabil daripada Balang.SG, pakar minuman viral, Trisno Ishak, pengasas Grey yang berani jual kasut kulit premium di tengah-tengah kepanasan bazar, dan juga Nazareen Muslim yang membawa menu unik beef roti ke tengah-tengah bazar. Selamat datang guys. Hello. Busy dia punya intro. Panjang. Sangat mantap. So tadi saya katakan ada bazar saturation. So nak tahulah dari you guys sendiri sebagai business owners yang selalu di bazar-bazar ni, what do you guys think? Rasa macam terlalu banyak bazar di Singapura ke macam mana? Assalamualaikum, nama saya Trisno. Salam Ramadan semuanya. Selamat berpuasa Salam Ramadan. Okay. Saya rasa lebih banyak events, lebih banyak event seperti Absolute, Celeb Fest ataupun event Hari Raya di Geylang, Ramadan di Geylang, lebih banyak lebih bagus. Jadi persaingan tu memang selalu bagus pada saya. Tetapi yang paling penting, setiap event tu harus berlainan daripada yang lain. Okay. Itu yang paling penting bagi vendor. Tak tahu bagi Syabil bagaimana pula? Ada macam dua host lah. Okay, Syabil pula bagaimana? Pendapat saya, makin banyak vendor, makin banyak bazar, memang sepatutnya menghidupkan suasana Ramadan. And that is a good thing for me. The whole Bazar Ramadan will be very lively. There will be a lot of tempat untuk kanak-kanak pergi ataupun family-family untuk singgah kan. So for me it's a very good thing. Okay, agak positif. Okay. Positif, ya. Itu ada pros and cons lah. Macam kalau lagi banyak tempat, maknanya lagi banyak competition kan. Betul lah. So we look at the positive side, mana whereby kalau macam lagi banyak tempat, it creates more of our community to be more creative to open up their own business, a different set of things. Okay. So far dia punya feedback daripada tiga business owners ni agak positif lah. So dia ada lebih banyak ruang untuk creativity, innovation, dan peluang untuk entrepreneurs lah cuba ada perniagaan sendiri. Tapi kan mesti ada dia punya cons. So apakah mungkin cons dia sekiranya terdapat terlalu banyak bazar? The main ones selalunya dekat Masjid Sultan punya area dan juga Bazar Geylang Serai kan. Tapi sekarang dekat stesen MRT mana-mana pun ada kan. So like the issue is bila dah banyak-banyak bazar ni, does it affect you guys tak? Macam nak pilih mana nak bertapak sempena bulan Ramadan ni. Okay, bagi saya timing tu sangat penting. Jikalau serentak di dalam suatu masa tu ada 10 bazar. Betul juga. Itu memang tak bagus. Sebab ada orang akan di Woodlands, ada orang akan di Arab Street, ada orang akan di Wisma Geylang Serai ataupun Santek. Mereka berjalan-jalan. Setelah jalan-jalan, sometimes
Jika mereka tak penat, mereka akan urgent to the next bazar. Oh, bazar hopping macam tu. Bazar hopping. Wih, dahsyat. Sekarang bazar hopping ia telah menjadi satu culture sebenarnya. Satu culture. Tetapi jika terlalu banyak bazar serentak di suatu masa memang tak bagus. Tapi kalau banyak bazar on different days or different months, that would be good. Jadi competitionnya sebenarnya, persaingan yang sengit itu bukan di antara vendor selalunya. Selalunya di antara penganjur. Penganjur mana boleh membuat bazar mereka menarik, hiasan yang mantap, lampu-lampu yang best, konsep yang unik. Seperti Celeb Fest, ya. Konsepnya terutama kali sekali berkolaborasi dengan selebriti. Kalau Absolute pula, kebanyakannya daripada Malaysia, vendor-vendor tersebut. Makanan dan juga retail, ya. Dan Wisma Gelang Serai pula ada unsur heritage-nya pula. So setiap bazar itu ada konsepnya. Bagus, as long as jangan buat serentak. Kalau serentak, memang susah untuk vendors kerana we are fighting for the same, I would say, demographics. Tapi that's the issue kan. Sekarang kebanyakan bazar ni serentak. Betul. Betul tak? Yes, So like betul. for you guys, mungkin sebagai F&B ada rasa macam, alamak, I need to go to this operator ataupun this tempat. Macam terikat gitu Of course, I think for bazaar, I don't think there's any relationship ataupun terikat with a vendor. Dia kasih business owner to think strategically, mana nak pergi. Okay, if I were to take this, will it be good for kita pay brand ke tidak? If I were to go there, will it be good for our brand ke tidak? I rasa ada some business owner yang suka pergi kat Heartland Mall. Okay, to be honest, I sendiri kalau merayap, I suka pergi dekat Woodland Bay Bazaar. Personally merayap dekat Woodland. Merayap is Woodland Bazaar because kita around that area. So datang beli makan terus balik. So kalau macam jalan-jalan, then kalau nak tengok the atmosphere, usually is Gilang ataupun Arab Street. That is the two main one lah. The rest is all Heartland. Actually, I kind of agree dengan apa dia cakap. Pendapat saya bila ada banyak bazar yang happening pada suatu masa, example bulan Ramadan gini, Gilang kita ada dekat Kandahar, lepas tu kita ada dekat daerah Heartland. Banyak orang akan pergi ke Heartland punya bazar untuk beli, untuk buka. Lepas solat tarawih, diorang akan terus pergi ke Kandahar ataupun pergi ke Gilang. So selalunya macam gitu. So that is the trend so far bila kita berbual dengan customers and all lah. We have been in the bazaar for around since 2022. From then on kita start to gather feedback daripada customer kan. Some of the feedback cakap, why not you all try dekat Heartland pula? Asyik kena datang Gilang je, asyik kena datang Kandahar je, jauh. Kesian customer-customer yang ada datang daripada Jurong, daripada Tampines. So that's why this year we are trying something new. Kita try to dengar feedback customer and just take the leap of faith to go into the Heartlands pula. Wow. So we try to reach out to our customer dekat Heartlands juga. Lain strategi ni. Lain so we are strategi. trying. Cuba. So tahun ni Balang.SG atau BSG ni akan berada di mana? So tahun ni kita akan berada di Tampines Block 301. Oh, betul-betul Heartland. Betul-betul Heartland. Okay. Tampines MRT. Okay. And also North Side Admiralty MRT. Oh. Tapi Jurong tak ada. Belum lagi. Tak ada. Yang Jurong yang komplain tu Tak cukup kesian. manpower. Okay, mungkin tunggu 2027 InsyaAllah, kita dah tahu insyaAllah. Okay, so untuk Trisno dengan Nazareen dekat sebelah mana? For Golden Bao, we will be dekat Gilang dengan Arab Street. We take the two main. Okay. Kalau tu macam main sama bazar. macam dia cakap juga, manpower tak ada je. Okay, Nak lagi so tak ada dia lagi. divide and conquer lah. Okay. Untuk Trisno pula? Untuk saya akan berada di Absolute, which is located down in Changi Expo, yeah. Ya. And then Celeb Fest down in Suntec City. Okay. Untuk events yang dua ni hanya 3 hari sahaja, daripada hari Jumaat hingga hari Minggu. Dan sebulan di Wisma Gelang Serai. Dan I have a brick and mortar, main kedai, which is down at 8 Jalan Pisang of Victoria Street. Berdekatan dengan mereka bazar, juga. Okay, Arab Street. So ada 4 lokasi lah, running in tandem all together. Yeah. Okay. Jadi saya agree dengan mereka, manpower memang dahsyat untuk Dahsyat. Susah. Okay, sebelum kita bincangkan tentang manpower ni, saya nak sentuh tentang the competition lah. Bila tadi you guys mention, bila dah banyak-banyak sangat bazar ni, kadang-kadang ada yang mungkin jual makanan ataupun minuman ataupun barangan yang sama kan. Jadi dari situ kan, bagaimana you guys differentiate yourselves? Bila kita first bawa masuk konsep Balang into Singapore, back in 2022, kita started out with very loud concept.
using, kita pakai band hitam, kita pakai strong font, to just make a statement. Okay. Ever since then, orang dah kenal kita. Orang tahu, oh dia ni very Branding loud kind of branding. But then over the years, we want to attract more customers. So macam mana kita buat gitu, kita tukar kita punya konsep. Kita go with something light colours and also warm colours, and then kita play with our neon lights. Jadi bila kita buat macam gitu, orang realise the change in our concept, and orang lagi boleh terima kita punya konsep. Okay. So that's where kita dapat good customer feedback, and then also people start to refer us to their family and friends, and also dorang punya companies for macam company corporate events. So bila kita dah buat macam itu, then kita tahu macam okay, so it works. You know, this experiment, it works. The main thing that sets us different daripada, our competitors, I would say, is our concept and also our system. Sistem apa tu? We have a system in the booth Okay. for customer experience. Because for us, we don't like to let customer wait. So, saya tak suka tunggu. Paling benci. Customer tak suka tunggu. So most of the time bila orang datang kita punya booth, Alhamdulillah kita punya queue, kita ada Laju queue lah. panjang, tapi waiting time dia tak lama. So sekejap. So it's like a moving queue. Tapi Golden Bao kena tunggu. Because masuk. So that is the difference. So that's the difference. Kita punya will be pressure bila tengah nak buka. Masa orang nak beli Nak buka ni kan semua muka dah sengit. Air. Aku haus dah satu hari puasa. Yeah. Okay. So the system dengan dia punya branding lah. Yes. Okay. That's how you set yourself apart. Correct. Okay, then untuk Golden Bao pula macam mana? For me, kalau ada lagi banyak orang buat, lagi bagus pasal the market is demanding for that product apa. Okay, fair. So far when we do the business, we never think of any competitor, orang nak buat ke apa, doesn't matter lah. It's rezeki masing-masing. But of course, before kita start the Golden Bao, because most of us are experienced business owner for a few years doing other business. So we know that the brand of the product that we want to come out ni is very, very important. So the colours, everything, the font is all being planned out before kita execute lah. And the marketing, Alhamdulillah, we have very strong people in the business. That's why Golden Bao laris, Alhamdulillah. Jadilah. Jadi golden Rezeki. orang kata. Oh, okay. So itu untuk like makanan lah. Walaupun ada macam persaingan, it's a friendly competition lah kan. Perniagaan kadang-kadang you will always have people yang inspired to do the similar things. Tapi you guys try to do what you guys do best lah. Betul tak? Actually, it's good to have healthy competition because it keeps you in check. Yes. Whether you buat benda betul ke tidak, you ada complacent ke tidak. Then all the more you will check on your quality of drinks. Like for mine is my drinks lah. Whether air dia rasa okay ke tidak. Kita akan check dengan customer, rasa okay tak. Jadi, Pernah ada orang komplain ke air tak sedap? pernah ada orang komplain, tapi bukan kita punya. Oh. So actually it's our regular customer. Okay. So they came to our shop and then they complain, macam asal air tak sedap. Jadi bila kita tengok cawan, bukan cawan kita. Because dia confusion. Salah kedai. because Dia for us our trademark is our bucket cups. So with our BSG logo kan. Jadi bila kita tengok, tak ada pun logo kita. So apparently it's from other people lah. Maybe other vendors lah, where the same cup tapi tak ada our logo. Okay. Jadi bila dia minum kita punya air, baru dia macam, ni baru betul. Baru betul. So kita macam okay, so we are doing the good thing lah. We are doing the right thing lah. Okay. Untuk beef roti ada sama ke? Tak ada Tak pernah. Macam tiba-tiba dia punya shape lain ke? Shape lain tu maybe yang tukang gulung salah buat ke. Itu kena check balik diri sendiri. Okay. So untuk makanan dan minuman, okay lah, healthy competition is okay. Tapi bila kita selalu fikirkan tentang macam bazar ni, selalu kita fikir tentang makanan dan minuman kan. Saya rasa retail wise, not as much people would think tentang nak beli kasut ke baju ke. Selalunya sekarang ramai pilih beli online kan. So for you Trisno, ada tak macam orang datang nak beli makan, tiba-tiba tengok kasut, macam do they actually beli tak kasut-kasut ni? Jalan ceritanya actually daripada konsep bazar ni, makanan adalah penting. Jikalau tak ada makan, I cannot tap on their customers actually. Daripada pelanggan mereka kan. Jadi mereka ni adalah kira berkah daripada Allah. Masya Allah. The one pulling them in. Masya Allah. Thank you, Pelanggan brothers. daripada BSG dengan Sama-sama lah. Yes, Beef Roti dan BSC. Thank you so much for that. Dan competition pula, persaingan tu, kebanyakan persaingan saya tak daripada lokal,
tetapi kebanyakannya daripada Eropah, brand-brand yang lain dan Amerika. Kerana design saya tu sedikit lain, unique if you will. Kebanyakannya daripada Amerika. Jadi gamenya tu alhamdulillah di Southeast Asia, alhamdulillah I managed to dominate online dan juga daripada segi brick and mortar. Produk-produk saya kebanyakannya leather. Leather ni selalunya unik, terutama kali sekali apabila it comes in a form of sandal, footwear. Competition ada, tetapi tak begitu banyak seperti baju. Baju sangat banyak. Betul. Baju sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Ada brand ni, ada brand tu, ada tak suka brand ni, ada tak suka brand tu. Jadi alhamdulillah, I'm in my zone. Ada competition, tetapi kebanyakan mereka buat daripada segi customization. Saya adalah in box of a produksi di dalam box, if you will. Tapi walau macam mana pun, quote worthy untuk menjadi satu peniaga ni, entrepreneur ni, competition keeps you in condition. Competition keeps you in condition. Oh, saya suka tu. Jadi kalau macam tu, kita tahu suasana macam di bazar selalunya orang macam fikir like, okay lah, kita nak beli benda-benda murah dan sebagainya. Tapi setahu saya, correct me if I'm wrong lah, kalau barangan leather ni selalunya dia bermutu tinggi dan price point dia tinggi jugalah kan. So how do you macam navigate that kan bila you berniaga di tempat seperti Geylang Bazar contohnya? Alhamdulillah, I've never underestimated pelanggan-pelanggan saya. It doesn't matter daripada background mana yang mereka ceburi. I would say mereka mampu membeli harga barangan yang premium. Yang range daripada harga 100 lebih hingga 300 lebih. Dan tanggungjawabnya adalah kepada saya, kerana saya harus make sure yang kualitinya mantap. Servisnya mantap. Bagaimana kami navigate daripada sini kan? Dekorasi kedai harus solid dan interesting. Quality harus selalu bertahan lama, dan juga harus mengadakan tawaran-tawaran promosi yang special. Oh, so adalah promotion. Ada. When you buy 2 you get 1, or you buy 1 dapat 1 free. Wow. Seperti itu. Okay. Tetapi yang paling penting sekali, jikalau tidak kira premium ataupun tidak premium, yang penting seperti Syabil kata, customer experience is very important. The landscape, suasananya sudah tukar. Sekarang they are going for customer experience. Artinya nak beli air, nak beli makan, setelah itu baru nak shopping. Dah shopping, mereka nak post shopping, post air, post makan, relax, tea and coffee. And then lepas itu just nak relax, nak hang out, nak borak-borak. Terutama kali sekali, jikalau next day tu holiday, they'll hang out until late night. Lagi lambat lah. So this whole concept ni sudah jadi satu culture untuk customer experience. Jadi harga premium tidak jadi masalah kerana we are already ingrained di dalam konsep tersebut. Okay. So kalau contohnya kalau kita beli 2 dapat 1 free, boleh lah. Boleh. Untuk nak anytime datang Ambil datang jalan. Okay, janganlah macam tu. Kita pun nak support juga. Alhamdulillah. So nampaknya adalah macam strategi-strategi tertentu lah sebagai perniagaan yang berlainan ni lah. Tak kisah makanan dan juga retail ni, ada usaha-usaha yang tertentu untuk pastikan your brand is out there, harga pun berpatutan, dan pastikan customer experience tu orang enjoy lah. Tapi sekarang saya nak cakap tentang perkara yang saya rasa selalu tahun-tahun everybody discuss. Sewa yang mahal. So saya buat penyelidikan di Kampung Glam, kos sewa bagi kedai runcit kekal dalam lingkungan 3,000 hingga 3,500. Tapi untuk makanan dan minuman pula, lingkungan dia adalah sekitar 6,000 sehingga 13,500. Dia bergantung kepada lokasi lah, about there. And then untuk di Geylang pula, walaupun dia tak laporkan dia punya rates, kami telah bertanya salah satu vendor, gerai makan selama 35 hari adalah sekitar 19,000 dengan yuran asas 15,000. Ni about the same as last year lah. Dahsyat dia punya prices. And saya rasa macam you guys keluarkan modal-modal yang besar, and then you are struggling always to
jual satu roti ataupun satu kak ataupun satu sandal ni kan. So in this sense kan, mungkin you guys boleh kongsi lah, what is the mental tax that you guys have untuk pastikan setiap hari you reach your goal, ataupun within that week pastikan you jual berapa kak, berapa roti, berapa sandal in that small time period yang you guys ada lah. I rasa for F&B, for both of us, I think we ada the macam satu hari nak kena berapa jual, satu minggu nak kena ada berapa. Kita should have that lah to know when kita can cover the rental, when can cover the gaji. Then after that is all your profit and everything lah. Yep. When you were asking tadi macam whether the rental is mahal ke tak I think sekarang roti prata pun dah mahal juga. Betul, kena beli dulu dua. kita beli 70 sen, naik $1, sekarang dah $1.50. So I feel Telur $2 bro. is fair lah. Mahal. Ya, telur $2 je. Okay. I think it's fair for the market lah. Means diorang naikkan rental, kita bayar, kita pun jual at a certain harga juga apa. So consumer pun beli at a certain harga. Betul lah, macam tadi dia cakap telur pun ni harga and everything is the same lah. I think it's across the board, everything is going up. I would like to add on. I think because Wisma Geylang Serai dengan Kandahar, ini memang dua lokasi yang memang prime. Memang prime area. Kita tahu seluruh Singapura, orang Melayu kita ataupun bangsa asing juga akan datang untuk lihat suasana, untuk spend dekat situ. So they know that this is the prime area. Banyak orang akan bid for the place. Whether you like it or not, you ambil. That's the place to be at lah kan. That's the place to be at. Yeah. So I feel it's reasonable for the organizer to give such amount or such rental punya price. Tapi kalau boleh jangan naik lagi lah. Kalau boleh lah selitkan. Kalau kesian kan entrepreneur yang baru kan, baru nak menjelajah kan, baru nak try ni kan. Betul. Kasihlah belas kasihan sikit. Okay. Sewa ni akan tetap naik. Pertama kerana inflation. Betul. Yang kedua pula barang-barang supply semakin mahal. Dan manpower dah bukan $5, $8, $4. Sekarang manpower terutama kali sekali dalam bidang F&B ni. Minimum berapa? 15 untuk F&B if I'm not mistaken, ataupun 20. Itu kalau dekat restoran bang. $10 to $15 punya 10 to range. 15. Mahal juga. Quite Pretty mahal hefty, jugalah, pretty kan? hefty. Tapi saya agree dengan Syabil kerana barang semua dah naik, penganjur harus naikkan harga. Tapi kalau boleh bro, jangan naikkan lagi. Saya faham. Sekali lagi, kalau boleh jangan naikkan. Betul lah. Cukup. Tapi price pointnya tu harus match dengan effort yang mereka keluarkan. Betul. Kalau dekorasi tersebut, suasana tersebut haphazard, lackluster, mediocre, it's tough for me to pay as a vendor. Yeah. Jadi saya nak highlightkan sini a little shout out. Tahun 2019, I was telling you Nat, Orange. Dan tahun 2023 saya berkecimpung di dalam bidang ini daripada tahun 2013. Legend ni. Tahun 2019 it was Orange. I think Shah Ibrahim dan juga Mustafa dan Mubarak for Anish. 2023 luar biasa. Wow. Luar biasa. Fantastic. Okay. Fantastic, amazing. Mungkin kerana mereka tu maaf saya bukan menjebelahkan ataupun berpihakkan mana-mana kaum ataupun grup, tetapi mungkin mereka ni Muslim, jadi mereka resonate with the event sendiri kerana event itu adalah event Ramadan ya. An Islamic calendar event ya. So mereka resonate, jadi mereka ada effort. Mungkin ini persepsi saya sahaja. But jika kalau price pointnya sebegini tetapi effortnya sebegini, pembayaran tu seperti Syabil kata, kita faham, no problem. Tapi kalau boleh jangan naikkan. Yes, that's that. Yeah. So rental it's inevitable, tak boleh dielakkan kerana inflasi, ekonomi dan juga what's going on around the world right now. Everything is very expensive. Very expensive. So that's the thing kan, kadang-kadang macam mungkin pelanggan yang datang bila diorang beli, contohnya beef roti ni, satu roti tu berapa? Kalau satu roti beef is $10, kalau chicken is 9. So that's the thing. So orang tak fikir kan macam like, oh benda tu actually there's a lot of cost that is being incurred yang makes the product
that cost kan. So macam how do you macam explain to customer like, okay, benda ni is $9-10, but you getting the full experience and it's worth lah for you to pay $10 or $9. Cause kadang-kadang orang pergi bazar macam, I just want cheap food and just have a good time dengan kawan-kawan kan, you know. So how There's do no you do cheap it? food at bazaar anymore. Exactly. So one time you go in, you come out, you sure spend $50 at least. Definitely. Ah. Definitely. Masalah juga This is our responsibility lah, our amanah, to give the best for our customers, you know, in terms of the taste, in terms of the customer experience, you know, in terms of the quality of food or drinks yang you boleh bagikan pada customer. Because kita tahu customer they don't mind paying, but as long as dorang tak rasa tertipu. Betul. Misal kata, macam example saya cakap, my top drink will be my watermelon lychee. And then make sure dorang minum tu rasalah watermelon lychee dia. Macam gitulah. Misal kata example. Okay. Betul. So kalau makan beef roti tu rasalah dia punya beef dengan Correct. chicken Kita dia. ada macam dia punya beef roti, kita ada dia punya measurement. So once you beli tu, at least you can get at least about between 90 to 120 punya gram of chicken or beef. Ada apa measurement, weighing scale semualah. Jadi mesti pastikan, you know, the customers korang jangan complain sangat lah. Tak lah, so far Alhamdulillah tak ada yang complain. Tak ada yang complain, It's willing buyer lah. Alhamdulillah. Actually, there's one thing I want to touch upon. I think Trisno katakan yang kadang-kadang, you know, mutu ataupun peranan operator tu penting lah untuk create dia punya suasana. Betul. The vibes dan sebagainya kan. Betul. So you guys talk a bit about branding also kan. Jadi macam mana mungkin, you know, pentingnya lah kerjasama antara operator bersama vendor-vendor yang akan berniaga di tempat ataupun tapak-tapak bazar yang merata di Singapura ni. Penting lah untuk pastikan, you know, you have the right customers yang datang dan juga the right footfall lah yang datang. Kadang-kadang you end up paying for a place tapi tak ada orang yang datang, which is sayang lah, because you put so much money, heart and soul, blood, sweat, tears, literally kan. Yeah, so mungkin you guys can comment on that. Untuk I pun rasa macam betul, macam certain event, the event The organizer operator tak buat organizer apa-apa pun, tak buat apa-apa adakan tempat je. So it works both way lah. Kita vendor pun nak kena market. I think dia orang punya responsibility is also to market the event together dengan kita. So I feel there are quite a number of event planner that is doing that lah. I mean, they are cross marketing together. So maybe I haven't come across a event organizer yang betul-betul rapat apa kan. That one haven't come across yet. But of course, we all vendors, kita pun have our own context to actually ask each other whether ini event organizer okay tak okay ke, that kind of thing. So we communicate lah. Okay. As much as kita mengharapkan a lot of advertising or marketing done by event organizer, kita pun sendiri, kita nak kena market out ourselves juga. Because these are the things yang kita boleh control as a business owner. So we know, okay, we need to do our marketing right, we need to know boosting ke apa ke, let the people know, let our customers know. And then after that, it goes hand in hand dengan event organizer juga. So event organizer, most of the time dorang have invited celebrity, they have their marketing campaigns. Macam example Celeb Fest. So few months before nanti dah akan release artis mana masuk, artis mana masuk. So these are the kind of things yang akan get a lot of traction. Tapi memang ada juga segelintir daripada event organizer yang nanti dia buka, lepas tu just go by word of mouth. So the marketing is not as strong. So itu yang akan buat kita macam start to filter out which event yang kita can go, which event yang kita nak kena pull handbrake. We start to filter out lah. Pernah kena ke? I mean, I'm just saying in general. In general. Okay. But sometimes the days of the event also play a part tau Macam ada hari yang betul-betul takkan ada orang datang punya event. Slow day Slow day But in fact actually Ramadan memang you have to expect that to happen lah.
weekdays kadang macam jarang. Kurang. Nanti tiba-tiba weekend cover balik. Okay. I guess this is agak common lah dalam bazar punya scene lah Weekdays selalu lull, Yes. Weekends booming macam tu. Okay, saya harapkan itu booming untuk korang nanti. Amin. Okay, tadi we talk a bit about kadang-kadang there's a friendly competition kan. Tapi saya rasa macam tahun lalu bila saya lihat social media, ada juga macam politics of bazaar. When you are dalam this event ataupun under the same organizer, kadang-kadang macam ada je perniagaan yang jual benda yang sama kan, and then sederik pula tu kadang-kadang, and it became viral because of that kan, because diorang sampai gaduh-gaduh kan. So like how do you navigate that? Ada satu masa tu this event organizer, bila kita masuk into the event, kita boleh pilih booth mana kita masuk. Mana nak letak. But event organizer most of the time they don't disclose who your neighbours are. So sometimes event organizer will arrange themselves. Okay, maybe makan balang dah cukup kat di tempat, so another tempat juga nak kena ada, so ada balance. Tapi ada event organizer diorang tak buat. So because they just want to get the booth filled up filled up cepat-cepat. Yes. So when that happens, usually bila kita nampak macam itu terjadi, bila kita tengah nak set up, nanti nampak sini ada balang, situ ada balang. Okay. So first what we do is we feedback to the organizer whether we can make any special arrangement untuk tukar tempat. Kadang event organizer akan cakap dengan kita, you try ask the vendor, okay tak? Oh, then you swap it internally lah So kira-kira. we talk nicely with the vendor, share our situation with them and see if they also facing the same thing. Kalau they also face the same thing, then we swap. Jadi kita antara vendor, we have nothing against each other. Betul. We are helping each other. That's fair. Yeah. That's fair. Ada pernah terjadi for you guys? I feel lain orang ada lain selera kot. Okay. Macam I cannot say my beef roti is the best, ataupun for me is good for me. Okay. Tapi macam ada orang tak suka kita punya, ada orang suka yang lain orang punya. So it's more on every individual punya preference lah. We don't look as a competition. Okay. Tapi so far kita belum experience macam dia sebelah-sebelah lagi dah. Awak budak baru. Budak baru lagi kan. Sebelah-sebelah pun ya. Kita pernah sebelah-sebelah, kita pernah opposite. So kadang-kadang kita bila dah Bagaimana sampai, pandangan mata tu, Bil? Okay. Dan bila orang jalan nanti dia kanan kiri macam mana satu Tak banyak, sedikit ada ya, Bil? so far Alhamdulillah tak ada. Bagus. I mean, kita try to like just be friends, even though kita tahu there's a competition. In fact, there was once he's a friend of mine lah. So member from a vendor become friends. Kebetulan Kebetulan memang dia pun buat balang juga. So kita Okay. every time check on each other. Okay. Kau okay tak kau punya ni? So dia cakap okay, aku okay. Sekali satu event tu kita opposite. Alamak. So we even had the arrangement macam, okay, since kau jual lain ni kan Bil, aku tak jual lain ni. Aku so nice. my trademark is another flavour. So okay. Bagus So we have that lah. kind of arrangement. Have to And I'm actually proud to say this because we should do like that. Yeah. Dia bukan semua benda pun nak bergaduh and all lah. You compromise and masing-masing boleh cari rezeki bersama-sama lah. And then Both dia dapat rezeki makan. dah ditentukan. Yeah. Oh, that's so nice. Story macam ni lah patut viral, bukan orang gaduh-gaduh. And then I'm not sure whether you are aware or not. In fact, in the bazaar right now ataupun some events kan, ada juga yang macam, okay, kau jual makan, aku jual air. Macam kita nak collab tak? We do a healthy collaboration. Okay. You buy one drink, you get $few off from the food. Ataupun you buy his food, you get $few off from the drinks. Oh, do you guys do that? Yes, I do. Sometimes we do that. Of course. We also even sometimes tolong promotekan. Macam vendor-vendor, macam example, we are getting the sales. Alhamdulillah, Masya Allah. Tapi neighbor kita macam ada susah sikit. So kadang kita tolong, kita promote dia punya makan juga. Wah, Masya Allah. For Trisno, you do that? Pernah tahun 2017 saya collab dengan Sharif dan Malak daripada Sleek. Culup kan. They are amazing people, amazing individuals, entrepreneurial, mantap. So collaboration sangat important. Lepas tu saya pernah collab bersama Chicks solid juga. Couple of more which I can't remember through the years. Jadi saya agree bersama Syabil, setuju, kerana at the end of the day bila masuk bazar tu, pertama Assalamualaikum dan senyum. Dan senyum, hi, my name is Trisno, so on and so forth. You buat apa, you jual apa, hari-hari ni macam gini ya, sewa macam mana, bla bla, berbual, berkongsi pengalaman, jadi kawan. Ya, kerana competition yang lebih besar daripada ini adalah competition yang di seberang tambak. Jikalau semua orang
Betul juga. ke sana kan. Bukan only bazar it's dekat a tough challenge for us. Yeah. So itu from a vantage point, competition yang paling mendalam lagi adalah competition di seberang tambak. Kerana sekarang sentimen di lelaman sosial, already people are talking about this and that kan, di sana. So I wish everyone well, because the competition is actually not just us, which is very manageable, you know. But it's more to that than meets the eye. So Alhamdulillah, I'm happy for seberang tambak, kawan-kawan kita di sana, kerana mereka telah strengthen currency mereka. Alhamdulillah, you know. So sila beef roti, BSG dan Grey By Ortenhill. Betul. Visit us. Kadang-kadang nak queue kat sana, nak go through jam pun penat kan. Sekali-sekali okay, come here lah. Mungkin lama sikit lah queue untuk Golden Bao, tapi worth it lah. Lebih baik daripada jam dekat Causeway tu kan. Definitely. Tapi mana tahu kita boleh nampak collaboration between the three of you. Kita tak tahu. But saya rasa macam, you know, despite all this cabaran that you guys face sebagai usahawan ni kan, mesti dalam kerja 14 jam, sometimes dekat bazar tu panas-panas, mesti ada memori yang manis ataupun makes you want to try again the next year lah. Mungkin boleh kongsi sikit apa yang memberi you all motivasi dan inspirasi untuk teruskan setiap hari. For you baru start. For you dah berapa lama? Ni lagi veteran kan? Mungkin kita go one by one lah. Kita pergi dengan veteran dulu. Kita pergi dengan veteran dulu Okay, veteran. Dah 13 tahun ni. 13 years, and what keeps me going is definitely, I would say, suasana towards akhir-akhir Ramadan tu kan, lagi 3 harian lah. Yang lagi 3-5 hari tu, on the way to hari raya tu semangatnya sangat-sangat mantap, naik semangat. And then persahabatan, silaturahim di antara vendors dan juga di antara staff sendiri, you know. It's just the vibration within the suasana, within the atmosphere. Kata orang tu, love is in the air. Wow. Especially towards the end, with everything, with what's going on. Jadi itulah yang memberi semangat, walaupun panas, walaupun penat Ramadan, walaupun lapar dan haus. You know, just the good vibration all around lah. Pada saya, that is what keeps me going again and again. And you see familiar faces, you know. It feels good to hustle and grind bersama-sama. Okay, untuk yang belum veteran lagi tapi dah lama dalam bidang ni, Tapi Syabil, ada rasa juga apa yang dia rasa. Oh, ya ke? Ada rasa juga. The satisfaction is there. Because it's a 1 month tau. Boleh katakan selalu event-event kita pergi 3 hari. Betul juga. 1 hari. Betul. Ini 1 bulan, babe. 1 bulan hari-hari nak bertagak. Dahsyat babe. Puasa lagi. Bonus Allah kasih. So we take it one day at a time. So that's why we check with our staff. You know, we check with ourselves. Check, how are we doing? Okay tak okay? Badan okay tak? Boleh tahan tak? Besok boleh continue ke tidak? That kind of thing. But when it comes to the last week, it's usually macam dah tak ada nak fikir-fikir lagi. Habiskan sudah. Habiskan sudah. Betul. And on the high lah. It's usually about that. Betul. Okay. Banyak experience. Banyak experience. Untuk I rasa last year was I punya first time buat bazar. To be honest, I'm the kind of person yang jarang turun bazar. Kalau sebulan hari raya, Geylang tu takkanlah aku turun. Because I don't like dekat Woodlands je. Dekat Woodlands je. So I don't like crowd sangat. So because of Sedih aku nak. because of Golden Bao, I start going to macam event all this. Okay. So I feel like what he mentioned tadi, camaraderie. Camaraderie. Love is in the air. Definitely, yeah. Of course, yeah. Because we get to makan together. Oh, yes. Selalu buka puasa together. Okay. Means usually is at home kan. Tapi ni sekarang dengan dorang together. Then kita work. Yeah, towards the end of the week of the Ramadan, that one was quite busy. I mean, that's the peak. The peak of the peak. Orang semua datang. The child is on the bullish run. Semua orang Arab Street, tengah masjid buat tu bazar ramai. hopping. Oh yes, semua, bazar that hopping. time, I like that word. Yeah, bazar hopping. So I think the environment lah. Definitely. Wow. Dia tak ada fikir habis pukul berapa lagi dah. Tak fikir Tak fikir. Sampai pukul 2, pukul 3, pukul 4 pun go, tetap go Betul, tetap go. Minggu yang terakhir. Minggu yang terakhir. Okay. So kita tahu tahun ni you guys akan cuba perkara yang baru di tempat-tempat yang baru dan sebagainya. Jadi mungkin boleh kongsilah sneak peek preview kepada pendengar-pendengar NoTapis. What are you having dekat bazar tahun ini yang special sangat? For my side, I think last year kita tak ada chili rice cake. I think this year dekat Ramadan we will be coming out the chili rice cake juga together. Chili rice cake. Yes. Wow, okay. Chili Macam rice. sedap Oh sih. Puasa, sabar. Confirm Berapa sedap. buka?
Namanya je dah unik kan? Chili rice cake. Memanggil. Okay. Untuk Syabil pula? Kita ada buat research a bit, and then after that getting feedbacks. So Alhamdulillah, this Bazar Ramadan, since we are going back to the heartland and we want to bring in the tradition. So kita releasekan air baru kita, air katira. Back to the tradition. So air katira, bandung katira, and also melon katira. Yes, so back to basic. Because orang cari macam mana pun tetap they katira will look for katira juga Bazar Ramadan. Betul. Yes. Okay. Looking forward to air katira. Nanti saya pergi blok 301. Okay, untuk Trisno pula tahun ni. Okay, untuk Grey By Ortenhill, tiap tahun ada design baru, tetapi khas untuk tahun ini adalah saya design loafers for men, and then slides for unisex slides for ladies and gentlemen, pria dan wanita. Untuk tahun ini. Jadi sangat unik. This is first time saya dabble dengan kasut, bukan sahaja sandals ataupun bag kan. Jadi loafers, leather loafers. Jadi saya tidak tahu bagaimana dia punya response, reception nanti. InsyaAllah akan menjadi mantap. Seperti Syabil kata, tanggungjawab tu pada kita untuk promosi di laman social media. Very very important. Jadi saya nak buat plugin sedikit. Oh, silakan. Alright. Inilah masanya. Grey By Ortenhill, lokasinya adalah di 8 Jalan Pisang berdepan dengan Hajah Maimunah dan juga Chicks. Another one is down at Orchard Gateway 0406. Lagi satu yang akan datang di Absolute Event, Celeb Fest Event, dan of course the legend of it all adalah di Wisma Geylang Serai yang ada shelter where they are playing the badminton dan buat silat semua di sana. Lokasinya di situ. So datang, get your loafers, get your sandals, and then next to me is Adriana Yarika, get your baju as well. And sebelum datang visit kami, pergi visit ni happening punya member saya ni. Ada area East, ada area roti. Central, ada area North, macam-macam. Jadi dan cakap lah tak boleh jumpa penjagaan-penjagaan lokal ni. Inilah masanya kita nak support lokal, betul tak? Betul. Jadi saya rasa banyak yang kita pelajari hari ni. Kadang-kadang kita rasa macam senang je nak buat bisnes. Orang tengok dekat Instagram ke TikTok macam, diorang setakat buat video je, lepas tu buat air, buat roti, jual sandal. What is it? Tapi hari ni kita tahu susah guys. Bukan senang. Tapi saya ingin ucapkan terima kasih kepada Nazareen, Syabil dan juga Trisno kerana berkongsi lah. Saya rasa banyak yang kita belajar tentang bazar, the behind the scenes, and what it takes to be a business owner. Bukan mudah, dan saya ingin ucapkan selamat maju jaya untuk you guys sepanjang bulan Ramadan ini. Saya berharap ramai akan turun ke padang di mana-mana di Singapura yang ada bazar untuk menyokong you guys dan juga perniagaan lokal yang lain. Dan dengan itu kita jumpa lagi dalam podcast seterusnya.